Por fari chen marshon, vi besonas crocetilon, kai congruan fadelon. Faru glipnodon, kai metu gin sur la crocetilon. Volvu la fadenon circa la crocetilo, dextre, contrau horloge directe, maldextre horloge directe. Hoc la fadenon, cae tiru gin tra la marshon. Ien la cen marsho. De novo, volvu la fadenon, hoc gin cae tiru gin tra la marshon. Volvu, hocu, tiru tra la marshon. Volvu, hocu, tiru. Volvu, hocu, tiru. Se vi ripetas la marŝon, vi creas funditan ĉenon. Per ĉi tiu funditan ĉenon, vi povas kroĉeti multajn diversajn projektojn. Vi ankaŭ bezonas la ĉenmarŝojn, kiam vi volas fari turnĉenon. Ofte vi kroĉetas en la viĉoj laŭ tien-reena kroĉetado, kaj la ĉenmarŝoj komencas la vicon. Kiom da ĉenmarŝoj vi bezonas dependas de la marŝon kiun vi uzas por la vico.